kuphi lama Hawks kuyimadlanga commission ezozama ukuziphendulela? Mamelani ke uba ngibani okhona. Kukhona uBrigadier Mokoena. Ubani uBrigadier Mokoena? Uthi yena waziwa wathi mhle wafike waphiwa igama loba ungutlenki as a result ligama akahalela ukuretire ngalo elo akaziwa ngalo pha enakaza retire ngalo. So asikho sure ba yonke lento xa igqiba ayizumphi ele retirement na. Hayi ke ngoyena muntu owaphana ngeinstruction esipha u officer Keda plus DBL something like that ku constable ne instruction yoba mabahambe baye kwaKatiso lamini leyana. Phofu uthi naye wafumana instruction from above. Iyamfaka ke ngokulento ubani uGeneral Libia ngoba nguyihead. Kodwa yena uthi wafumana instruction from someone othi ufumene instruction kuLibia. But ningawari mveni bayithini into yakhona. Ithi lento okay sharp. So uyifumana nini le instruction? Waxa ke fumana instruction from whoever ndimlibele nje igama but ngizaza nalo ne. Xa ke fumana lo instruction wayithatha instruction njalo wayehlisa immediately down to officer Keda. Ukuthi yena nabo Libia babekwi event yama awards. Okay. Abantu instead baba focus kuma awards basa focus kumcimbi kaKatiso. Ene ikayavela into engathi uLibia wafonelwa straight yi-informer. Yaba khona nje into engathi njalo wafonelwa yi-informer which is ingathi ngumngani kaKatiso kanye ngoKatiso into ba sokushubile then lapho bathumela khona ama Hawks. So ke uyaziphendulela yena umjida lona. Uthi ke hayi after fumele lo instruction leyo wayigqithisa uba mabahambe bayosabela into ba ngamaphoyisa manyani okanye ngamaphoyisa mbumbulu la abusy operation kwaKatiso. Mamelani kuthiwa okay sharp. So yintoni xa wena ufumana le notification bakungenzeka into ba kunamaphoyisa mbumbulu kwaKatiso Molefe? Uba futhi nithatha phi lonto it's another story. But umbuzo oqala uthi kungani ningazange nifonela amaphoyisa epolice station kube ngawo ayayo? Why must uba ku deploywe ama Hawks kwaKatiso? Ubhayizabhayizela uphendula. Amelani ke uthi umbuzo okay sharp. It's now appearing into ba before because according to yena babehambe beyo verify bangamaphoyisa ngempela na. Okay, so even before laba bantu abadeployile abango Keda officer Keda befika kwaKatiso bayifumana iconfirmation yoba hayi ngamaphoyisa amanyani. Wathini ungaba stop into yoba hayi sendi verifyile into yoba balegit jikane? Kungani still waqhubeka nabo? Hayi ke uye wambona nje ba uzama ukutshona evela into yoba hayi ndayifumana late ndayifumana akazi unkabi into yoba hayi kunama WhatsApp chats ambaphisayo apha. Mamelani umcimbi wama WhatsApp chats ithini lento? Ingathi i-chats ke kwa create i-group immediately xa kuvakala bakhona lento kaKatiso kwa create i-group leyo i-WhatsApp group leyo apho kwi-group ke kwathiwa ngama allegit bona ngamaphoyisa amanyani. Ilento i-confirmation ifika nini? Ifika before 5 efika akakafiki uKeda. So as a result xa ke siba ngamaphoyisa amanyani ngeke wabaxelela into yoba hayi tools down bafana siconfirmile into yoba ngawamanyani. Ubayekile baze bahlala for more than an hour phipha kweKatiso bezama ukwenza le interference yabo. Kungani ungakanye uba stop into yoba hayi so uyiverifyile? Awuthe zama ukuthini why kanti hayi uzabatshisa ngo WhatsApp chats because yonke le confirmation baze benze ngechats yaze yakhona apho khona bese ku creation ne WhatsApp group khona akawazama ukuzi exclude kulo WhatsApp group into yoba hayi mina I did not participate. Hayibo uvela kunguye umuntu onikeza la instruction. As a result waze wathi naye wena umuntu wayethetha no Keda akazanga involve abanye abantu nani. Hayibo ku WhatsApp group kukhona apho yena self edezibambisa city yena self I tools down bafana. Phofu lo tools down uvela xa seke sithi withdraw stand down xa bebona into yoba abazulenza ixesha. So as a result he is one person and even i-commissioners ayibo bafethu yazi uKhumalo manje ngichaza uCommissioner Khumalo na I get impressed by him each and every day lately. Ngoba nguye umuntu eyamfaka ekoneni into yoba xa nibona into yoba senivile into yoba ngompethe ngabonyani kungani ngoba na ku WhatsApp chat niyabona into yoba baze ba stand down after bebona into yoba they are not willing to step down ama political killings testing. As a result sokuvele noba ngabaka Khumalo lapho ngeke wangena khona i-chat ezithi stand down bafana. However uze yena u-implicate abani u-implicate uLibia ngoba utsho uthi yena uye wafonela uye wathetha no
no Captain Wanda lo on my previous post bengithetha into yoba uthi wathetha nomuntu, so utsho uthi uye wathetha naye, so uthethile no Wanda, but still you're not telling your people to stand down. Why must they still baqhubeke bafune uku-interferisha? Hayi bamfakile koneni yena. Kukhona ke apho since bekezame ukuphika before kuvela i-chats, after sokuvela i-chats bazama ukuthi okay, now that you are realizing into you were lying, trying ukuzikhipha kuyo yonke lento, what are you gonna say, or what are you saying? Wathena hayi wazama nje ukuhlala nje nyaleni nani as a result waze wanento ethi but yena ufuna ukustika ku-story sakhe bayena bekethi communicator no Kata not nabantu abaninzi, ngokungathi uKata ngumuntu bekethatha ezi-chats azifake egroupini, but ziyamveza egroupini because eqaleni bekethe yena kakangaphathi participate na kwi-group because bekayifune nje into yoba bayoverifya, ebengafunanga uba makuphume i-members ezininzi. As a result masukuvakela into yoba kuphume i-Hawks members ezininzi gqithi ukuyosabela pha. Abafethu yabona ngoku seqalile ukucracker kancinci because okungendlela endiva ngayo uKata sekeqalile already ukuzama ukuzikhulula kulento because yena uvele wathi nje hayi mina ndafumana instruction kubani nobani, so omnye nomnye ofikayo uzafika athi kungani indaba pha, omnye uzozama ukuzikhulula right now because kuyashuba ngoku. It's my concern that if you look at the timeline at 1640 to 1650, so on page 9 from 1644 to 1652. By then there's communication within the group that this is a lawful SAPS operation. It's the counterintelligence task team involved. They are appointed by General Khumalo. He is in charge. This is before Captain Kruger arrives at the scene because he only gets there at 5 o'clock according to his evidence. Yet it takes another hour for you to instruct the members to withdraw. I just cannot understand why, when it became clear at 1644 that this is a legitimate police operation, telephone calls were not made to Lieutenant General Khumalo to inquire from him whether the people at the address in Sandhurst are executing a lawful police operation. I don't understand why after that information, the Hawks people still needed to go to the address and remain at the address for at least another hour. I just don't get that. Do you want to comment? No. I hear you, Commissioner. I won't have much comment concerning this, as I was just receiving feedback from the 2 members that I sent today. So when it comes to the issue of confirming that is General Khumalo, on my statement I have indicated that Captain Kruger did indicate to me that it's a legitimate police operation. I speak with Captain Wanda, and then that's where I post my statement. The information of General Khumalo, I'm just picking it up now via the group WhatsApp. But you were part of the WhatsApp communication. You have just confirmed. Initially, you said you did not participate in the group. It has to be somehow, somewhere, as I indicated to say, I was having a direct communication with Captain Kruger to say, on the WhatsApp group, Commissioner, to be honest, I was concentrating on the first-hand information that I was getting via a call from Captain Kruger. So, yes, when we go through the WhatsApp chat, I'm added on the WhatsApp chat, and somewhere there's 2 messages or 3 messages where it seems coming from me,